Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Orasma dihita saluhutna. Tapukama parminggota di mana utugon, taparade maroha dohu pikiratta, martangiang mahita di bagasa rohat tabi.
Amin. Mari dema kita siap bukede 565 ayat 1 dohot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumo palangi dohot tanaon. Amen. Marulup-ulup tu debata ama ho ale sadok tanaon, eddeho kamu mahamuleon ni goarna, marmulia bahe kamu puji-pujian na, dok hamu mamadok debata. Tung nasokal doaka pabahenammu, binahin ni hinatibul ni gogom, ikom marsobatoho akka musum. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruma toddi parbadia tu rohanami, asa tarapolus itu tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haporseon nami marhite-hite pakirimun namangulu, asa toktong huingot hami, na hehedo hami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate i. Amin. Lord.
Tatangi homma patik ni debata di minggu jubilate sadarion ima sian patik palimahon doho lapatanna. Patik palimahon. Iko pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni oddo. Iko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta doho mida akka rajatta rodi akka na tua-tua. Dang jadi par otta rimas nasida. Iko patud dohita jala ikon holong rohatta tu nasida. Si oloa do nasida jala si subuto dorohana. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapa uduk marohatta atau poti madusatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk niroha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesama sude dosa nami. Tangadong nahu pasangok kami dukun ni asi ni roham. Katigoran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nakinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Roma hamutu au asa mangoli todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abib bunga dab-dab. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abid hasubba.
gabe songon hapas do muse. Asanga ma di debata na di kijang. Amen. Atani debata turpuk epistel di minggu jubilate sadarion imasian sadaraja-raja 10 ayat 10 sahak rori 24 margati soring mahita majahasa. Di pangulu anak ni nababalu di sarpat. Jadi duk salpu akka jamita odeng marsahik ma anak ni parupuan sorangan nai pola pasak situtu sahikna laostos hosana. Dungi ni naparutuan ima tu si Elia, apa sorak tutuho, ale halak ni dibata, rupa doho tuau lau pasingoton dosaku, dot mamunu anaki. Dungi ninna si Elia mama dok nasida, buat tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak nai sian apuanna, laos dibuan ibana tu gijang, tu bilu nani inganan nai. Jala dia peon ibana tu podomanna. Dungi jojo ma ibana tu Jehovah nin nama. O ale Jehovah de bataku, tungdohot ko maturpuan mabaluon sorang aki mago bahenonmu lau mamunu anakna. Dungi di papustang ma ibana tuluhali digijang nidak danaki. Uhud jojo tu Jehovah nin nama. Ale Jehovah de bataku. Ua paula mahosa ni danakot tu bagasan ibana. Jadi tangon Jehovah maswaran si Elia, labay bunak hosa ni danaki tu bagasan ibana, laos mangulu ibana. Dungi dibuat si Elia madak danaki, jala dibuat siap bilut pergijak tu toru, jala dilehon ibana tu inana, uhud didok tu si Elia, idama namangulu do anak mon. Dungi di dok parupuan ima tu si Elia, nuay peasa huboto halak di debata doho, jala hasitongan doho hata di Jehovah naruar sian pangmangam. Imasahakna, martua doakan atau mangihon hata di debata, jala na upeopsa. Amin. Hatidakom maha porseautai songon na hinatidakon ni dongata sa porseau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangi doho tanaon.
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di parbadia, andorang sohabubuan. Hido tu hatta, na tumaon na bernit, di panghuman ni 100, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsila, na tua tuba nuatoru, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahuntul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamula sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea ditodi parbadia, jeladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, doh dihasesani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangolu sogo daging ni halak na umate. Doh di hangoluan nasora sudah. Amin. Oras madihita saluhutna. Tabege mat di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 8 Mei 2022. Parminggon di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot hatotuan di Parminggon di HKBP Rawamangun, boi mata jaha di harotas tikting ni Huriata. Kunjungan pastoral Eporus HKBP. Minggu sadarion 8 Mei 2022, opui Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Rodi Toktong di Parmingguan pukul 10 WIB. Ima kunjungan pastoral tu Huriata HKBP Resort Rawamangun. Sude parhalado dohot ruas ni Huriata HKBP Rawamangun pasahaton mauliate disiala haroro ni opui Eporus jala tatangnya korma tu amata debata asa di pasu-pasu opui jala di lehon gogo laho mangulahon Huriata HKBP. Partangyangan wik. Ganup ari Rabu pukul 10 sia wib, patupaon ni Huriata do partangyangan wik marhite live sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa mandohoti partangyangani di bagasat tabe. Perayaan Paskah dohot parheheon sikola minggu. Sikola minggu HKBP Rawamangun patupahon perayaan Paskah dohot parheheon. Rangkaian kegiatan songon na adong di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tuaka natoras asa mendampingi dakdanang sikola minggu mandohoti kegiatan Paskah dohot parheheoni. Pelepasan sintua pensiun. Minggu sadarion 8 Mei 2022 Parmingguan pukul 10 WIB patupaon ni Huriata ma pelepasan sintua tu naung mamasuhi pensiun. Ima sintua Dumaria boru si hombing sian wik kelapa gading. Sipul acara Parmingguan diudutima acara ramah tama di gedung Timoteus. Pelantikan seksi periode 2022 sahatu 2024. Minggu sadarion 8 Mei 2022 di Parminggon pukul 10 WIB, patupaon ma pelantikan seksi-seksi periode 2022 sahatu 2024. Tu pengurus seksi periode 2020 sahatu 2022 Huriata pasahaton mauliate di Pakobasion Nasida na saleleng 2 tahun. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Hari Senin sia Mei 2022 di Patupado sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP marhite tatap muka maringan di Gereja HKBP Yogyakarta. Pandita Resort Parhalado Parartaon Bendahara Huria HKBP Rawamangun Borhatdo mandohoti sosialisasi i. Pendaftaran sidik khusus dohot guru sekolah minggu. HKBP Rawamangun membuka pendaftaran sidik khusus dohot guru sekolah minggu. Syarat dohot ketentuan, boy mata jaha di harotas tikting na pinarade ni Huriata manang di web HKBP Rawamangun.
Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon. Mulai Minggu Sadarion walu Mei 2022, Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon, Huriado Christopher Situmorang, Sianwik Kampung Pertanian, Alamar Bagasdo, Sosian Parbinotoan ni Gereja. Ruas Namonding. Sada, Nadiari Selasa 3 Mei 2022, Nunga Jumolo Monding Sahalak Doli-Doli, Boyke Saragi Sialagan, umur 44 tahun, anak ni Amata Oberlin Saragi Sialagan, tubuh ni Inata Runggu Boru Situmorang, alamat Jalan Kampung Rawa nomor 37, RT 10 RW Tolu, Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Tuudian hari Rabu 4 Mei 2022 di TPU Menteng Pulau. 2. Nah di hari Sabtu 7 Mei 2022, Nunga Jumolo Monding Sahalak Anak Boru, Rebeka Tarida Boru Huta Barat, umur 41 tahun. Boruni Amata Pukauli Huta Barat Nahinan, tubuni Inata Rumia Nerinta Boru Tambunan. Alamat Jalan Balai Rakyat nomor 38 Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tuhatama mangalaihon gogo dohot pangalpulion di keluarga Namarsi tahun oni. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka si patuk-pauta pahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu Sadarion. Tapasonang marohata martangi yang mahita. Damai ni dibatana sumurung sian saluhut na roha. Iba na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hatan ini bata nama makulingi hita di minggu tasadarion di minggu jubilate di namarlas ni roha hita mamuji debata di mana tersurat di ulau ni apostel bidu sia mamuka maisia ayat 36 ro di ayat 40 ulau apostel bidu sia ayat 36 ro di ayat 40 songonom mamang idang hatan debata natar surat di si di pangulu si Tabita dungi adongma di jope paropuan sada na porsea na margoar Tabita
astuanna hije manang Dorkas. Na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asini roha. Tongon ma diaka ari i marsahit ibana laus mate. Jadi diburi ma ibana di peakom ma tubilut pargijang. Alai jonok dohuta lida tuhuta jope. Jadi tarbigi ma tuaka dongan si Petrus disi. Gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi. Asahu matop ibana ro tumopot nasida. Jadi hema si Petrus madongani nasida. Asadung sahat ditogihom ma ibana tubiluk pargijang. Jadi Roma mandapoton ibana saluhut boru-boru nababalu akan natangis. Dipatuduhon tu ibana ulos dohot abid akan napinauli ni si Tabita. Adorang rap dope dohot nasida. Alai di palaho si Petrus ma nasida saluhutna. Dungi marsinggang maibana martangiang. Didopak ma baki, didok ma. O Tabita, maho. Jadi dipabidok ma matana. Dungi dinanidana si Petrusi. Hudul ma ibana. Jadi disurduk matanganna pahihihon ibana. Dungi dijauh ma aka nabadiai rodiaka boru-boru nababalu di pajongjong ma ibana mangulu di jolo nasida. Dungi sarmai diboto saluhut pangisi ni huta jope. Jadi torop do gabe porsea dituhani. Alai naniado lelengna ibana nimian di huta jope. Seorang disada halak na margoar Simon si Pauli hulik kuling. Ima saatna. Di hamua manami nanami nang dihita saluhutna sudedo hita adong ali-alita. Yana maragam don solhot ni hubungan namaraliale. Adong do hubungan namaraliale macai takas. Hira sobui taksirang. Umpamana hobbar jabuna. Nga hobbar jabu rapak marpungu. Rotu pesta rapak do ibana. Rotu gereja rapak do dipunguani. Marminggu rapak do sainang sahudulan. Hirana sotar tarsirang. Alai adong do namarale-ale. Ale-ale na biasa. Dongan, mardongan. Dipakulingi. Maragam do bentuk ale-ale. Alai ale-ale na takasi. Idu ben na didok di halak Batak. Manuk. Ni pialangge. Hotek-hotek. Sirang. Toho do yamanginang. Lubiam matian ina. Bah, posido de. Toho do yamanginang. Masa sih lebih daripada mama? Terlumubi hamu akaina nami. Mungkin olo do mulu tasigati olo do songoni ya anak kota di Jolutta. Dangi Holan SD moro song kami na Jolo, SD SMP di Jolo na tutuai, SMA dang be. Ngamang araton. Terkenal mai molo sotu Medan, tu Padang, molo Parpakabaru, Paru Riau, molo sotu Medan, tu Padang, molo seitor tu Jakarta. Jarang doi olo SMA iduri.
Itorlau do mangarato molo di huta itorlau mai tu balige. Molo sei tu tarutung, molo sei tu siatar, molo sei tu Medan. Kan ido dung magudang masongoni dau bagalam ngali. Mangarato mamuse jarang mamulak. Odo mungkin mabenlam ngali. Alaidang inang idauta. Hubungan kita dengan orang lain akan memunculkan hubungan kita yang baik dengan orang lain akan memunculkan sukacita. Pakat tidak konon akaulau na dengan di bagasan ngoluta. Lam tu dengan na parsaurata. Lam tulina hubungan tadohot halak na asing. Lam tu doras na pakat tidak konon na dengan do pangulaon ni damangon. Na dengan do pangulaon ni dainakon. Jala pakat tidak konon na denggani, mabahen ganu palak marulup-ulup di bagasan nguluna. Kesaksian, pernyataan tentang kehidupan kita yang baik akan menambah sukacita kita di dalam melakukan berbagai hal. Tetapi pernyataan, kesaksian tentang yang tidak baik akan membuat kita takut melakukan apa-apa. Itu kan? Molo di dokot do, eido benda molo halak mangido, dakkaya di dokon, najukat lejo tuawon. Dakkaya kan amang inang? Naburjuri na taon, songonon alay haburjo minang dia majoti ate. Kan itu, saya di dokon ba, dia majotik. Dipanggar majo, dung dipanggar, baru dipangido. Tabita diulahodo nadinggan. Ison na ing idauta marhite hata ni debata na di bagasan mamangkulingi hita di minggu jubilate taida taringot tu haheheon ni si Tabita na di pinatupa ni Apostol Petrus marhite huaso ni debata. Parjolo sahali majou di bagasat turpukon pakai partikian ni ngolum laho say toktong marparbue. Mari kita memakai kehidupan kita, waktu kehidupan kita untuk senantiasa berbuah. Karena buah itu akan menghasilkan sukacita. Ahama didok disi dungi adung ma di joppe paropuan sada na porsea na margoar Tabita astuanna hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na dinggan dohot mabahen asini roha. Amang inang aduk kata nama cai menarik isi nasumurung manang surung manang lebih tingkat keimanan dia bukan tingkat abal-abal manang kawinna. Alai tingkat keimanan dia, tingkat keimanan yang membuktikan dengan buah. Dipatuduhon si Tabita do bohado halat na porsea dada holan na manangihon hatan ni debata dada holan na pahusor-husor hatan ni debata di bagasan rohan ng pikiran na alai dipatuduhon ibana na marparbue do hidup yang harus senantiasa berbuah dimanapun kita berada. Ini menjadi panggilan bagi kita
majau hita asa saya toktong marparbue di situasi dia do. Berdasarkan silen lehon ni debata di bagasan nguluta. Adong do talenta, adong do sumuruk kita di leo debata sienjol manasing. Adong do suruk-surung ni ganupalak. Itu benar saya didok. Sao tau ni dia pe jolma. Saya dong do suruk-surung na. Maaf abang inang, anak berkebutuhan khusus. Saya ulu do pis si malolong ni halak mengida. HP adong ma sada keluarga malo na torasna mengolah hahurangan ni dana naon ianak kon naon na berkebutuhan khusus on isarana memain musik piano diasah mai diasah terus akhirnya gabe merua pemain musik na handal do ibana. Bahkan orang yang biasa, orang yang normal tidak mampu menyaingi dia. Mohado hita. Molo halak na hurangan ni boi ibana patu pahon. Nadu menggan mohado nang ngulutta. Ahado di patupa si Dorcas manang si Tabita. Dada hitor na belga-belga. Dada hitor mabangun bagas jorok. Dada hitor mabangun panti asuhan. Na met do ibana. Mabahen las ni roha. Ahado na meton. Hola mangale baju do. Malean ulos do. Jangan hitung, jangan lihat sebesar apa yang akan kamu lakukan kepada Tuhan. Hal yang kecil pun kita lakukan akan menjadi sesuatu momen yang diingat orang lain. Lebih judo. Alai diakah situasi na pugus. Sejot-jot do halak mengida di bagasan nguluna ikon nabel-gabel geido asa gabe parningotan. Ape name meti boido gabe belga. Baju. Taida manginang marhite pakati dakono niaka paropuan na babalu. Di Papua di son tanda petik na babalu. Molo didok na babalu gobaran biasana nahurangan. Memberi dengan tepat sasaran. Nampe memet na dibahan Tabita, nampe hira hurang bernilai, alai gabi parningotan mai. Na mangihut taida di bagasan hatani di bataon saluhutna gabi pesando amang inang nang dihita saluhutna apa yang kita lakukan dalam hidup kita ini, perjalanan hidup kita ini di waktunya akan menjadi kenangan. Jangan terbeban, jangan hilang sukacitamu karena persoalan. Unang magolas ni roham alani aka hamaulun aisaluhut nagabe pesado. Mulut ajaha di Parjamita Bidusia ayat 5 adong sadahatan debata namacai rikot tarenukon. Parjamita sia ayat 5 didog
ai anggo halak na mangului diboto do naikon mate nasida sugut. Alai anggo halak naung mate dang diboto agiaha jala dang adombe dinasida parjabaran ai nunga lupa parningotan dinasida. Ai anggo halak na mangului diboto do naikon mate nasida sugut. Alai anggo halak naung mate dang diboto agiaha jaladang adombe dinasida parjabaran ai nunga lupa parningotan dinasida. Amang inang dang dihita saluhutna. Kita menyadari bahwa kehidupan kita ini sementara. Saluhutna martiti. Kita menyadari bahwa perjalanan hidup kita ini ada batasnya. Sehebat apapun kita, sekuat apapun kita, sesehat apapun kita, adong do batasan. Asa unang lasni rohata, holan lasni roha perdagingot sajo. Nah holan lasni roha perdagingot na martiki sonari mekel sugut tangis. HP Apostol Paulus manoktong mahamu marlas ni roha di bagasat Tuhan. Karena banyak sekali dalam hidup kita yang kehilangan sukacita. Apakah itu karena kematian? Saya diingot-ingot. HP nang mati dak kaya mangingot iba na be. Kita do na atinong di na namin ang mabelo. Ingot-ingot tamu do kan damang nahinan. Di ingot damang nahinan do hamu. Ngoain. Tambe. Saya dipakulingi hamu do udian na. Ibalas do. Mata ni siya dunga beau inna musekan. Inong inna ngarobeau. Siapa ngaratuan ubuat do pinoparmu inong inna. Mangalusi be tinabori. Enga salpu be. Kita na manguluon mangingot marujung do sogut. Oleh karena itu, kalau besok kita akan mati, apa yang akan kita nyatakan saat ini? Mulai komarujung dongolutta sugut, bisa ada partikian, parningotan dia mah nataria. Parningotan nama bain lasrohado. Tabudo hudul labung ni inatauba. Holan na mekkel do. Tabudo hudul di labung ni amatauba. Holan na marpanari do. Tabudo songonobah parningotan. Dan itu juga memanggil kita. Berbualah supaya ada yang diingat orang daripadamu. Ada holan nama dok, gajah mati. Meninggalkan gading, manusia mati. Meninggalkan nama dia. Nama si Cahdo, goarna dia do. Alai molo halat na porsea. Sai mangulu do goar ni halat na porseai atik penaum busuk pamatangna. Atik pegabi huli-huli ibana. Atik pegabi tano ibana. Nama orang percaya akan selalu
bersinar seperti bintang, walaupun tubuhnya sudah tidak ada. Omai hita manginang, tusido diarahon las nirohata. Napatuluhon tangiang do gogo dilehot debata di bagasan ngolutta. Ala napanguluhod do huaso ni debata. Tangiang do dalan dilehot debata di bagasan ngolu ni ganup na Persea. Yakit doau di hita saluhutna. Dada na hurangat tangiang hita. Dada na hurang godang tangiak ta. Persea doau. Tarumobi di natutua nami lansia. Ate. Toktong dohamu martangia. Alai. Dada na hurak tangiang. Pos niroha di tangiang. Ido na hurang. Kita sering berdoa. Kita sering menyampaikan kepada Tuhan. Tapi sebesar itukah keyakinan kita akan doa kita? Seringkali kemanusiaan kita manggotil hita. Gabitado, boido masa, boido dipatupa, isodo say jot madabu hita. Mohano tangiang ni Apostol Petrus molo tabadikon di sada raja-raja bidu 10 pitu ayat 10 pitu rodi ayat 24 dihamu amanami nanami ay lucudo memang turpukon minggu jubilate marulupulup marlas niroha di bagasat Tuhani alai jamita epistel taringot tu namate jamita evangelium taringot tu sitabita na mate molo epistel sada raja-raja anak ni perempuan Sarpati namate di pangulu Celia molo jamita nuaing sitabita namate di pangulu si Petrus. Bahasa songoni. Sukacita yang mati di hadapan Tuhan. Wado marlas niroha. Tentu tidak bisa dengan gampang. Alai halak nasai toktong martangiang tu adupan ni debata pasahaton ngoluna. Tarbahen ibana do marlas niroha. Gabi huaso ni debatan na mangula, huaso ni debatan na pahihihun, songon na dipatupa debata di sitabita. Dada ala ni haburjuon ni sitabita. Dada ala ni haringgason ni sitabita. Ay di palau do sude parapuan na mabuan, abit na dijahit, na dipatupa sitabitai. Di palau si Petrus do keluar. Di pahibul si Petrus do martangiang. Membuktikan kepada kita. Bukan karena kebaikanmu engkau hidup. Bukan karena apa yang telah kamu beri engkau hidup. Tetapi kuasa Allah yang bekerja membuat engkau hidup. Iso majuhi tamanginang. Dada habur jota. Dada hamalota. Alai tangiang mardongan pos nirohado. Laparpudi sahali di bagasan hatan ni debatai dung hehe sitabita. Sarma baritai di jope jala torop na Persea. Torop na Persea. Nama jauh hita manoktong mahita Persea di Tuhani. Manoktong mahita Persea di hagogoon ni Tuhani. Manoktong mahita Persea di asini rohani Tuhani.
Jangan ragukan sedikit pun akan kuasa Tuhan. Ala paru kilo saya masa di bagasan nguluta. Mabahen hita hurang marpangusadia. Wado. Di bagasan ngului. Asa unang murah ganggu. Napar jolo amanginang. Depak padangima 7 ngulum. Ima dopak hanguluani. Mengarahkan hidup senantiasa kepada Allah saja. Mengarahkan pandangan mata kita kepada kerajaan surgawi. Asa unang tading lakata. Karena ketika kita mengarahkan hidup hanya di dunia ini saja, maka kita akan melangkah di dalam kesia-siaan. Napa duahun, bohado asa unang murah munggil hita. Molo somalna di dook, menunggu adalah hal yang membosankan. Alai masa nuaing dang nagabe bosan ala saimar molo zaman nuaing molo paimahu peibana dang nagabe membosankan ala marhabe molo so margame manoton aha YouTube molo soi manoton gosip. Itu kan, molo sei mabuka Facebook, manoton video siap Facebook, manang sian WA, mangula. Itu intina, asa unang gabe membosankan mencari aktivitas. Hidup kita juga demikian. Untuk tetap di dalam kehidupan kita, berjalan sesuai dengan kehidupan yang dikehendaki Tuhan. Mari kita melakukan aktivitas Allah. Ahado aktivitas ni debata. Hahulong idunganmu. Ahado aktivitas ni debata. Patupahon nadinggan. Ahado aktivitas na dihalomohon debata urupi bicat terbain pertikianmu. Manatap ala adong do tiki dang margogobe kita patu pahoni. Selagi masih ada kesempatan, mari kita bersuka cita dalam hidup kita melakukan yang terbaik. Jangan lihat sebesar apa yang kamu akan lakukan. Tapi setelah kamu melakukan sekecil apapun itu, bersukacitalah di dalam Tuhan. Karena Tuhan memakai hidup kita. Biarlah segala sesuatu yang kita lakukan itu akan menjadi kenangan di dalam hidup kita. Partikian na lehet doi lau pataridahon namar parbue do hita songon sita bitai jala mangula huaso ni demata di bagasan ngoluta. Amin martangnya kita. Huasom do Tuhan nama bahen hangulua dihami. Nama ngaleho partikian nadinggan asamar parbue hami jala go las ni roha di jolom. Atong say lehom malas ni roha di hami dina upatupahami marhite gugum asini roham akan nading gatu humalyang nami papatarhon na di pasu-pasu hodo ngulu namion ali Tuhan Jehovah ubah kami di tangyang nami saluhut huas ni huriam HKBP Karlumobi HKBP Rawamangunon pasu-pasu ma Tuhan dongani ruas ni huriam dak dana na met
sekolah minggu remaja na poso, na mga lului parbinotoan na sida. Say parbisuki, lehom maparbinotoan na patas marroha. Asa lama na daho, jala dapotan parbinotoan laho mga lului ngulung-uluna. Yakan na poso na mga lului parkarejuan patudu matuhan. Ulaw na dinggan dinasida. Nang akayana koruas ni huriam anak dohot buru ni huriam. Naung tikina lau marhot ripe. Patudu rokap nasida asa gadalas ni rohanami. Diaka naung marhot ripe na makirim di parbue ni bortian. Oh matuhan, na mangalehon asa sorang dak danak. Kababilangan na porsea. Pasu-pasu Tuhan, nang kanatora sison, ya karagam ulaun na, oh matuhan, na madongani na sida. Oh mga leon gogo hasehaton nang las ni roha, nang akalan siape, tuho mahupasa tami ali Tuhan. Akalan sia inasa Naomi na somarama somarina oma Tuhan. Saluhut na madongani hagalion na sida di hatuaun ni pamatang na sida. Hagalion na sida di na mabalu na sida. Hagalion na sida na so marama somarina. Ali Tuhan Jehovah. Satu ho masaluhut na dongani unang luas pujung nasida. Asa margogo nasida mangadopi saluhut akan masa di humaliang na. Lehon hot ni pakirimon di bagasan ngulun. Pasu-pasu ali Tuhan akaruas ni huriam namarukil namarsak. Yaka hamaulon ni ngulu. Tarlumobi di bagasan dok ni roha. Di botohodo Tuhan. Di apalatikion. Di bagasan lungun dohot habot ni roha. Ruas ni huriam. Di najumolo nani hahulungan nasida. Ima keluarga sialagan inang boru situ morang, Sianwik, Kampung Rawa, Rawasari. Dohot keluarga Huta Barat, inang boru Tabunan, Sianwik, Duren Sawit. Najumulo yanakon nasida, homa Tuhan, na mangapuli keluargaun, mangapusi na sa ilu-ilu nasida. Atik peso marhasohotan. Asimaruham Tuhan. Pargugui ma Tuhan. Saluhut keluarga na tinadikon. Asa tumibu tarapul nasida. Suang-sungoni huwag kami na dibagasap parsahiton. Grace Marsinta Tambunan. Iskia Nathanael Marbun. Gloria Emilia Boru Pangaribuan. Timothy Tampubolon, Elpin Manik, Nurmani Boru Sihobing, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpaung, inang nyonya si Marmata Boru si Mangucong, inang nyonya si Manjuntak Boru Pajaitan, inang nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, amang Situa Ispe Hutasoit, Loise Boru Siregar, Edison Hutapea, inang nyonya Siahan Boru Sitanggang, Las Maria Boru Pajaitan, Catherine Saputri Napitupulu, amang MC Mamora, amang Andar Sidabalog, amang KM Sihombing, Hotna Tambunan, Raden Marpau, amang TP Simanjuntak, Siti Mawar Boru Silalahi, nyonya Sitorus Boru Sinambela, nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Maruhum Tambunan, Bataras, amang Bataras Sianturi, Tiar Situ Morang, nyonya Sitorus Boru Nenggolan, Naomi Boru Tobing,
ale Jehovah namar dengan basa dongani jala pasu-pasu maruas ni huriamna di bagasan parsahiton. Ape hom matangamu nabadiai mamasu-masu nasa ubat na dipangan nasida saiga beparhitian hama malum nasida. Pos dorohanami di dia penasida nuain di bagas manang di rumah sakit. Manang pemulihan. Tuho mahu pasatami. Lehon maali Tuhan ho sahanguluan. Asa totong mangulu nasida mamuji-muji ho rabdohot keluarga. Songon tupuk sadarion ali Tuhan. Hagogo omido na panguluhon. Atau ngasi maruham. Manatap mahu Tuhan. Pasu-pasu nang huriam HKBP Rawamangunon. Saluhut pakko basio parsauram pamujian do pakko ali Tuhan. Marsangap maho. Patau parhaladom mangula obartulomo ni roham. Karumobi diapalatikion purna bakti sahalak parhaladom. Oma Tuhan na mamasu-masu nasa naniula nasida asa marsangap buarmu. Jala dipatupa pelantikan seksi-seksi pargogoi ali Tuhan na pinilitmi. Asa marsitutu mangula papatarhon harajamu. Nang uluan nami pe opuye pe orus na manguluhon parmingguan. Di sadarion. Ali Tuhan, saya parsahalai marhite todim to di perbadia. Asa lam torop na porsea maka tidakon bodo hatuaun nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangia kami tuadopanmu. Amin. Tabuji matuhata marhite de nomor 210 tulu huhud papungu peliak kita.
Tapasa mapiliata tuadu pandebata tapauduk rohata martangiang mahita. Ali debata manami na di banagijang hodo haroroan ni saluhut silion lehon nadinggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Upasatami masian na nilihumi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parhase kami peleanon. Patibulhon harajammu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silian dehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banagijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame dohot las ni roha, jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakot Tuhan debata ma buhina tuho, jala di parsaur homa damena tu todim. Amin. Amin. Di hamu nami nanami hanggi boto nami kami sadok perhubas sia tonga-tonga ni huriata KBP Rawamangunon padita situa pemain musik song leader dohot multimedia madok tuhita selamat hari Minggu tetap jaga protokol kesehatan dan salpudope kopiton asa tokong hita protokol kesehatan. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita.